Idawon tayo iting misa para karing kayadwananda ding kapatad tamong mayalbugan karin king bandang Bicol, king bandang Visayas. Manano na sanang kapamilatan da rin kaya katamong panalangin, panamdaman da ing pamanantabe na ning Diyos karen. At king kaya katamong ebanghelyo ngeni damdaman tayo ingkin. Sa sabyana nala, ring sablang makiramdam kaye. Nung makana, nung balo dala, ring tanda, ding kabaldugan da ring tandang papakit na ning kalikasan, ning yato. Dapot eda anting dyan, ing maulagang tandang sasabyan da, ring mismong pangimot na ning piyeta. At ban kanita maging karapat dapat tamong magmasusi kaniting misteryo ng Kristo, ganakantala pamot sisyan di kaya katamong kainan at pamikasala, at anyawaran tamong pasibayo ing lunos at kapatawaran ng Diyos. Ikang makiupaya king darapat kapamilatan ding sabla at manatili ka ring sabla, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ikang buntok ning katawa na kaya kaming bibilugan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang panibatan na ning pangametong mi kapamilatan na ning kaya panabubuklod kaya kami, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa mayupayang tutu, pakalulwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, parati tasanang manatili, king tapat apamakiagum kayo, at king kapara tamong tao ang gana, king idala na katamo, king pie alang angka. Amen. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, bustan mong ing sala ning kekang katutuan, yaing mantabe ke kami payinturo king kekang kayarian. Uling yamong buko ding tune sala kete king yatu. Kristiyano ing lagyumi at ing ebanghelyo, ya ing ikakatulami. Manano na sanang ing lugod mo, iyubog na kami agpangking ke kaming pangayawos. Itiyadwan ni kapamilatan ng Kristong kinumi. Amen. Amen. Pamamasang ibat, king sulat ng San Pablo, karing tao, Efeso. Ako ang makasukol, king uli na ning Ginoo. Makisabi kong mayap ke kayo, king mibiyebye ko sana, agpangking sukat ng daptan, ding inawos ning Diyos. Magpakumbaba kayo sa maganaka, mapibabato, at misaup-saup kitmuan lugod, king metong at metong. Pagkapilitan niyong papanatilyan, ing pangametong, ay ba't king espiritu, king kapamilatana, ning kapayapan, abubuklod ke kayo. Metong yamu ing katawan, at metong yamu naman ing espiritu. Antimo no makananong metong yamu, ing kapanayan, ake kayong kayawos. At imong metong aginu, metong akasalpantayanan, at metong abinyag, metong yaing Diyos at igpatayangan. Yo ing makiupaya, darapat king kapamilatan daring sabla, at manatili karing sabla. Ingamano ning Ginoo. Salamat kin Diyos. Dalit apakibat, impong pakibat tamo, Ginoo itiyeng balayan asabik, manakit king lupa mo. Ulitan Ginoo. tayo po. Ginoo itiya ing balayan asabik manakit king lupa mo. Ing sabla, bandining Ginoo, pati ning sabla nga tiyo, king yato. Bandining meto sikluban, at ding sabla, keti manok nangan. Yang kaniti menatagan, king libutad ning danuman. Pekatigit ne talakad, libutad ning dayat malat. Pakibat po. Ginoo itiya ing balayan asabik manakit king lupa mo. Ninay makikatuliran mokyat, king bundok ning Ginoo.
Nining makimatulid lungob, kimbanal ng templo. Iyo itang makimalinis sa gamat. Itang emagnasa kindewakan. At emagsalitang kalaraman, laban kenuman. Pakibat po. Ginoo, itiya imbalaya na sabik manakit king lupa mo. King Ginoo tanggap yang kasaplalan at kapatawaran king Diyos, akeyang kaligtasan. Makanyan laugali, ring taong magdulap king Ginoo, ding lalapit king Diyos ng hako, pakibat po. Ginoo, itiya imbalaya na sabik manakit king lupa mo. Ibuklat mo rin puso mi, o Ginoo, ban makiramdam karing amano ning anak mo. Ing Ginoo manatili ake kayo, At keka antimo rin. pamamasa king maya pabalita agpangkang Lucas. Ligaya keka, o Ginoo. Nga ng Jesus karing tao, na akakit yung makapaling lulam king albugan, agad yung sasabyan king muran, at makanyan pining mapalyari. At nung tsutyup ing angin ning mauli, sasabyan nyo king datang ing lisangan, at makanyan pining mapalyari. Hipokrita, balo yung dinan kabaldugan ning tanda ning banwa at yato, bakit eyo balong dinan kabaldugan ing kasalukuyan a panawon? Bakit eyo atulan diliyo ing matulid na sukat taptan? Nung denong daka king usgado, makipanareglo ka, agad king migdalong keka, kabang atin kapang panawon. Uling magkang itaglos na ing dalom at ibyen nakaking wes, at ibyen nakaking wes karing pulis, at ding pulis isukol da ka. Sasabyan ko keka, eka milwal ka rin, kabang eka makabayad, ang gaking katatawlyan, sentimo. Ing maya pabalita, ning kakatamong kaligtasan. Kapurian keka, o Kristo. Maya pag at panapon po pasibayo, kaya kayo man, Maya pagat panapon po. kabang gabasan ke ing ebanghelyo na bengi, aga nakake imako. Imako, potang muli na kami, iba't eskwela, lawen na kaming tambing. At balo ng tambing nung halimbawa masakit ka, o kaya ating kang problema, o kaya ating kang panamdaman, o kaya ating kang sasalikot. Imako sigurado ng akit tambing ito. I do not know if other parents, other mothers are the same like her. Pero imako, balo ng tambing nung atin kaming masakit o ating kaming sasalikot, kaming mikakapatad. Potang alimbawa, abalo ng mako, ing tambing ng sabyan, ako na gusto ko nandinda ko palawen-lawen, nga na. Ing pagtakan ko, why it is so easy for her to identify or to notice even the smallest thing, the smallest action that we did
o agyang itang peka malating pangimot na, ning ke kaming gagawan, ot sagli apapansinana. Ing panenang sasabyan mako, yapin itang, siyempre, anak da kayo. Ibat ko kanako. Ewari makanyan laring pengaring babae, anak da kayo, ibat kayo kanako. King katamong ebanghelyong ngeni, pangamwana no ning Ginu ring alagad at ding Israelitang makiramdam kayo. Bakit? O ba't po tang burida, baluda nung nanuya kabaldugan ing papakit na ning panahon, nung alimbawa malulam tambing ng balo, ing masikaning uran. O ba't po tang alimbawa tsutsupya kanu ing masika na angin, balu king mauli, baludang tambing, nung datang ing lisangan. Ut potang buriyo nga na ning Gino, baluyo ing buridang sabyan. Ding bagay papakit na kay kayo ning kalikasan. Ding bagay daratang king biyay, ut potang buriyo anting dyan nyo. Ot ngening papayintindi na la, reting maulagang bagay kabaldugan, na ning Diyos king biyayo, ut balamu la anting dyan. Isipan ko po tagalang ing kakamuanan ning Ginu. Kapa, wari anak nakatamo ning Diyos. Wari ibat tamo king Diyos. Puri ng sabyan nung ibat tamo king Diyos. Lela nga nakatamo agpang king wangis at lupan. Balo tamo nung nano ing pangimot na. Balo tamo nung nano ing burina. Balo tamo nung nano ing payabot na. Wari po tang king pamilya makanyan, nung abe may ing kapatid mo, king balering paunakan mo. It is easy for us to notice even the smallest thing that he or she is doing, especially when something is wrong, when something is happening, or when bad things happen, or when we are being confronted by our struggles and difficulties. It will manifest through our actions. It will really manifest before us. At oy ni siguro, ing papaganakanan ning apong Ginu, kaya katamo ngeni. Nung ibat tamo king Diyos, nung lela nga nakatamo agpang king wangis, nung bininyag nakatamo king pangabinyag ng Kristo, puri ng sabyan, antin dyan tamo, balo tamo, at kilala tamo, ing pangamot na ning Diyos, king bietamo. Balo tamo, nung nano ing buri na ning apong Ginu kay katamo, at balo tamo, nung nano ing anyawarana kay katamo. But of course, human being as we are, full of limitations, nagkay itang buri na ning apong Ginu, agyang akakit tayo, tayo papansinan. Ag itang buri na ning apong Ginung anyawara na kaya katamo, uling eya makatugmaking kaburian tamo, tayo pipilinan. At agyang malino yang malino ing tanda aburi ng sabyan kaya katamo, tayo si kaso, uling balo tamo, manasakit tamo. Halimbawa, buri na ning apong Ginu, manyabi kaking katutuan, marap kaking usgado, at ikit mo nung nano ing totong milyari. Pero sabyan mo, hindi ko po matandaan. Hindi ko po alam. Because we are too afraid to face the powerful, the mayupaya. At ikang ikit men ako, o neng kaluguran me. Emo buring masira ing pamikaluguran nyo. Ikit mong binulsane ing penako na. Pero, emo asabi kaya uling tatakot ka. There are signs, there are manifestations that God is presenting to us, that God is implicitly telling us to do what is good. But we are too afraid. Uling poto, ita mo ing mituran.
anya pipilinan tamo nung nano ing bagay kay katamong papansinan. At oy ni sana ing maging grasyang anyawaran tamo, ngeni King Santa Misa, that God will give us the courageous heart, the fighting spirit, the brave heart to stand for what is good, to stand for what is right. Bakanita itamo mismo, uling balo tamo, iba't tamo King Diyos, lehela nga nakatamo ning apong Ginoo, buri ng sabyan, balo, antin dyan tamo. At etamo mo kabud magbalat kayo, na etamo balo, nung nanuing anyawarana ning Diyos. Because at the end of the day, surely and absolutely, you know what you are doing. And you know the signs that being presented in your life. Bahalo mo nung nanula kabaldugan ding senyalis sa daratang kingbye, dapat tatakot lang arapan, uling tatakot tamong manalakaran. Amen. O ipa, dakal na ring tanda ay pagkalukmuke kami, ban abalumi ing kaburyan. Ngaming manalangin Ginoo, dinan mo keng sala, ban abalumi ing kaburyan mo. Ginoo, dinan mo keng sala, ban abalumi ing kaburian mo. Para akin Santa Iglesia Katoliko, yasanay maging mayayaki tatanda para karing sablang tao, ban akit do ing nasusundo ng obro, king kaligtasan Kristo, ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo, dinan mo keng sala, ban abalumi ing kaburian mo. Para kang sablang pamuntok politikal. Akit daw sa ring tandaning panahon, ako kulayit, para king kalayan, katarungan panlipunan, mipapante, makatawong katuliran, para karing sabla, ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo, dinan mo keng sala, ban abalumi ing kaburian mo. Para karing daralan kasakitan, ing karelang aklis para saup at lugod, damdaman dasa at tanggapan ding pararang tao, ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo, dinan mo keng sala, ban abalumi ing kaburian mo. Para kay katangan, akit talasana at damdaman ding tanda, ababyening Diyos kay katamo, king kalikasan, king biye, karing kapalyaryan king aldodo tang pamibyebye. Akilala tala naman sana ring tanda, ay parala taking metong at metong, king pamagnasa tang lugod, kapatawaran at pamanalastas, ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo, dinan mo keng sala, ban abalumi ing kaburian mo. Oy, paming at subanwa, ibuklat mo ring puso mi ban akilala mila, ring tanda alang patugot para lang king metong at metong ke kami. Baning ke kaming yato maging laluyang masanting pitok nangan. Iti yatwan mi kapamilatan ng Kristong kinumi. Amen.
Manalangin kayo kapatad, baning kay kayo at kanakong daon matanggap la, arapaning Joseph pang mayupayang tuto. Tanggapanin saning ginuy tindaon karing gamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kaya katangi kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, tanggapan mula reting kay kaming ayin at mananunasan ang iting sakripisyo ning kapurian, padalisaya na kay pusot kay isipan, at gawa na keng parating masigasig sumuyo keka. Itiadwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi, Amen. ing ginumanatili kay kayo, At kekan timurin, iyat nayo ring puso yu. makayat nano king ginu. Pasalamatan tayo ing ginua Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulit. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan dakang parati, numan karino ipa. Diyos king alang angka at lubos mayupaya kapamilatan ng Heso Kristong ginumi. Kaya binayo mo ing sablang bagi, at dininan mo keng ang dake king kaganapan. Bistaman Diyos ya linubas na ing kayang sarili king kaligayan, at kapamilatan na ning daya ng mibubu king krus, inatad na ing kapayapan king yato. Uli nita, mi parangalan niya babo ning sablang lelangan, at meging pagmulane ning biyelang kapupusan karing hanggang susuyo kayo. Inya kambeda ring sablang koro, ding anghel karin banwa, daralit mi kekang ligaya, layong makyabe kingalang tuknang babye kapurian keka, at ngamingan ngening sasabi. Banal, banal, banal yung ginu. Diyos sa mayupaya, mit mo yung banwat ingyato king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad yung daratang king lagyuning ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tunay kaping banalo ipa, iking panibatanan ning sablang kabanalan, uli nito, pagparalumpumi, ing pabanalan mo lo, reting ayin king espiritu mo, ban para ke kami manyari lang katawan at daya, ning ginuming Yeso Kristo. Bayo yami dawon ko sang lup, king pamaylasat kamatayan, kinwane ing tinape, pepasalamat siya keka, pirasune at binyene karingkeyang disiplo sat ngana. Kuanan niya iti ikongan at kanan niya, iti yung kanakong katawan na mi dawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay bat na ningapunan kinwane ing kalis. Pasibayo pepa salamat siya keka. Benyaning kalis karing kayang disiplo sat ngana. Tanggapan niya iti ikongan at minum ko kaniti. Iti yung kalis ning kanakong daya. Ing daya ning bayot talang hanggang tipan, ami bubuo para kay kayo't para karing sablang tao. Keta mi patawaran na ring kasalanan. Daptan niyo iti anting kapigaganakan kanako. Ing misteryo ni kasalpantayan. Cristo me dea, Cristo me bia, Cristo mi balik yakin kawakasana, ni paraon. Inyang ngeni gaganakan mi o ipa, ing kamatayan at pamadubli ng medya ning anak mo. Darawon mi ake kay ting tinape ning biya ting kalis ning kaligtasan. At layan ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matang pangtalakadarapan mo, ban sumuyo keka. Mapagkumbaba ming pagamwa mo, kingi kaming ansanang mi sulu-sulu, king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kami anting metong, ning banalay Espiritu. Ganakan me o ipa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, ban mi ganap ya king lugod. Kambe ng Francisco, ing kay katamong Papa, ipasya na ing kay katamong Arsobispo, i Florentina ing kay katamong Arsobispo,
Ipasyanin kay katamong Arsobispo Emerito, ding sablang obispo, pari at diakono, at deting kay kang pamilyang tinipon bang kanita makisan metong, kaniting pamidawon Eucharistia. Ganakan mula naman ding kapatid ning pepaynawan at manenayang subling miye, at ding sablang mayang nabye. Tanggapan mo sana king maligaya mong arapan. Pakalulwan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alang angka. Ban kaya be ng Maria, ing Virhenin duning Diyos, kaya be ng San Jose, kayang pakamalan na esposo, kaya be ding apostol, lalong-lalo na Santiago at ding sablang banal, at tinupad king malmong kaburyan, king kekabanan ning panahon, puryan dakat paligayan, kapamilatan ng Yesukristo, kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambena ampon kaya, ipang mayupayang tutu, kagum ning banalay espiritu, pupuryan dakat parangalan, manggaman king alang angka. Amen, amen, alleluia. Amen, amen, alleluia. Amen, amen, alleluia. Amen, amen, alleluia. Anting metong nga pamilya, mausta mo ngeni, king ipata mo nga tsuban mo. Ipamingat juwanwa, isang banyay nagyumo, tatangke kami ingkayaran mo, ipamintwari lubmo, keti sulip ang tiban mo, keti sulip ang tiban mo, ikakanan ni King Aldo, yemo King Aldo ngeni, at ipatawan mo kami, di salami eka, at ipamatawad mi, karing ikasalake kami, emo keipay sa walking tukso, nunay kausting orok, nunay kausting marok. Ikabos mo kami, o Ginoo, king sablang marok. Malugod mong ipagkalubing kapayapan, king panahon. Ban king kasopa ning kekang pakalulu, parati keng mikabos king kasalanan. At miligtas ka ring sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesukristo, ang kekatamong talapangabos. Uling kaya kaing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, manggaman king ngalanganga. O ginuming Yesukristo, sinabi ka rin kay kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kanakong kapayapan niya ing babye ko kay kayo. Emo sana babalikdan din kay kaming kinan at pamikasala, no nelawen mo ing kay kaming kabanalan, ing kasalpantayanan ing kay kang Santa Iglesia. At pamayapan me ang ponbilugan, agpangking kaburian, ikang mabibiyat mag-ari, manggaman, king alang angka. Amen. Ing kapayapaning ginuman tabi sanang parati kay kayunghan. At kekan timurin. Ipakit tamong ngeni, ing misasan metong tam, kay kapayapan. Kapayapan po, kay kayunghan.
Kordero ning Diyos, Sa amilalako, king kasalanan ning yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ning Diyos, sa amilalako, king kasalanan ning yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ning Diyos, sa amilalako, king kasalanan ning yato, ibiyebo kaya kami ing kapayapan. nyo ing kordero ning Diyos, sing milalako king kasalanan ning yato. Mapalad tamo'y tamong mayawos magisan metong keyo, king banalakom yun nyo. Gino, eko batang pantanggap kaya ka, dapat yagkas may nga mano mo, kumayap na ako. Amen. Manalangin tamo. Oy paming malugod, babyeme ke kami ing katawan at daya ing kekang pakamalan mong anak. Ban ibayo ing biyemo karing puso mi. Ing kekang pakalulu babyeme ing garantiya ning kekaming pangayat pus. Itiyadwan mi king kapamilatan ng Kristong kinumi. Amen. Bukas po datang ne ing imahin na ning Poong Nazareno. Ing imahin pong ito, imahin niyang ibat karin king Quiapo Church, king Manila. At ing tansyada po alas 2 ning gatpanapon at sune karin king boundary na ning San Miguel, kiring Betis. At uling atin tamo pong kasal itang alas 2 ning gatpanapon keni o ugtong aldo bukas
ilawende po, din kay katamong mamuntukan, din kay katamong mamantabe ka rin, nung aprosisyon de po king Balen, king Lugal, hanggang mayaring kasal at bayo alas 5, itang anticipated mass bukas, milubya po, ing larawan na ning Nazareno, kaya ni king kay katamong parokya. Anya, agkatanda ko pong tumagon nung ating kayo pong oras at sana di na nakatamong masanting nga panahon ning apong Ginoo. Dakala salamat po kay kayongan. Let us not forget to be conscious. Eta mo kakalingwan papansinan ing paralan, ing pangimot, ing senyalis ning kay katamong ipa, ing kay katamong Diyos. Uling balo tamo, nung lela nga nakatamong agpangking wagis na, at nung itamo ibat tamo kaya, balo tamo, nung nano ing puri, nung nano ing anyawara na. Kaya kayongan pong sablang tinagon at mekisan metong kaniting kapag masusyan, dakala salamat po kaya kayongan. Ing Ginoo manatili kaya kayo, At kekan timurin. at bendisyonan ako sana tingatan, antabayanan at pakamalan, dinansikanan at tetagan ning lubos mayupayang Diyos. Sige pa, ing anak, ating Espiritu Santo, Amen. ing misa mayarine, umeta ng parati, king kapayapaan ng Kristo. Salamat kin Diyos. Mimingat kayo po.